ຕົກກະສາຈະມະນຸດຕະກາດມາມີຕົກຕັດມັນປັດຈຳຈະນຳເມືອຕາ ປັນນະອັດບານເຕງອຶກຕະຢູມັນແປຈືງກໍຈອກແດງືບຫຼາດດາໄປເປລໍລານັ້ນເບດໂດຊນັ້ນກາດມາຕາຍມີຕົກເຮັດສັດຈະ1ຕິດພະອົງຮອບຄືນຫາຖ້າແດນຫາດອີ່ນໍາໃຫ້ກາດຕົກໂລກຫາຖ້າສະມຸດຕິຍະສັດຈະຄືຮໍຫາດວິປັດຈະມີຫາດພໍໄດ້ນໍາໃຫ້ກາດຕົກ មកទៅពីមានរូបរាងកាយមកទៅពីមានបញ្ញខੰងមកទៅមានកិលេសមកពីពីមានសង្ខារមកពីមានឧបាទានកម្មនាំតាក់តែងបង្កើតរូបរាងកាយមកក្នុងវាលវត្តសង្សារនេះគឺត្រូវតែទទួលទុកទុកកើតពីសេចក្តីស្រឡាញ់ទុកកើតពីសេចក្តីស្អប់ទុកកើតពីខੰង បាទដូច្នេះហើយព្រះអង្គរកឃើញហេតុអីដែលនាំឲ្យកើតទុក្ខនោះមួយទៀតប្រអង្គទ្រង់រកផ្លូវដើម្បីរំលត់ទុក្ខនឹងរកផ្លូវដើម្បីរំលត់ទុក្ខដែលគេហៅថានិរោធសច្ចៈរកផ្លូវដើម្បីរំលត់ហើយរកឃើញរកវិធីឃើញឲ្យយើងប្រតិបត្តិទៅតាមផ្លូវទាំង 8 អត្ថង្គិកមៈទាំង 8ដែលហៅថាមគ្គសច្ចៈមានផ្លូវពិតប្រកបសម្រាប់ចេញរួចពីទុក្ខសមាទិដ្ឋិសមាសង្កប្បសមាវាយាមៈសមាសមាធិសមាសតិជាដើមនោះហើយគិតត្រូវនិយាយត្រូវសមាធិត្រូវពិចារណាតម្កល់ចិត្តត្រូវត្រិះរិះត្រូវការងារត្រូវយល់ឃើញត្រូវទាំងអស់កុំឲ្យខុសអានឹងទើបរួចទុកបាន ដូច្នេះយើងសរុបធម៌ដែលព្រះអង្គត្រាស់ដឹងហៅថាសច្ចធម៌មកគឺទុក្ខសច្ចសមុទ័យសច្ចនិរោធសច្ចមគ្គសច្ចមានន័យថាទី1ទុក្ខទី2រហេតុនាំឲ្យកើតទុក្ខឃើញទី3រវិធីដើម្បីរំលត់ទុក្ខរវិធីនឹងឃើញហើយទី4គឺអនុវត្តតាមវិធីនោះបានផុតទុក្ខយើងយករិយសច្ចនឹងមកប្រៀបជាមួយ ពុទ្ធបរិស័ទក្នុងការរស់នៅក្នុងសង្គមដែលគេហៅថាក្នុងលោកកៃនេះមនុស្សយើងក៏វាមានទុកបើយើងគិតមិនតាន់ដល់ធរជ្រៅយើងបែរមករត់ធរៈត្រឹមតែជីវភាពរបស់មនុស្សសេចក្តីសុខនៅក្នុងសង្គមមនុស្សហ្នឹងមនុស្សយើងកើតទុកទុកព្រោះអីទុកព្រោះអត់បាយទុកពីព្រោះឈឺទុកពីព្រោះល្ងង់ ຕົກពីព្រោះគេបៀតបៀនຕົກពីព្រោះចិត្តប្រាថ្នាអីវាមិនបានសម្រេចបើដូច្នេះយើងឃើញថាសេចក្តីຕົកនឹងវាຕົកហ្នឹងកើតមានណាកើតមានមកពីអីអត់បាយមកពីខ្ជិលក៏មានមកពីអត់ទៅធ្វើការក៏មានមកពីទៅធ្វើការវាពិបាកផ្លូវក៏មាន មកពីអត់មានទូកឆ្លងមកពីអត់មានស្ពានឆ្លងយកអ្នកជំងឺទៅពេទ្យមិនតាន់ឈឺរត់ទៅពេទ្យមិនតាន់អាឡ័យអត់មានទូកអត់មានស្ពានឆ្លងទូកទៅចំទូកលេចទៀតឧបមាអញ្ចឹងវាជាហេតុរៀងរងមួយមួយដើម្បីឲ្យមនុស្សនឹងកើតមកជាទុកវាមានហេតុផលខុសៗគ្នាហេតុផលខ្លះមកពីផ្លូវហេតុផលខ្លះមកពីអត់ផ្លូវហេតុផលខ្លះមកពីអត់ស្ពានហេតុផលខ្លះ មកពីអត់ស្ពានកូនវាទៅរៀនមិនទាន់ម៉ោងអ្នកទៅធ្វើការក៏មិនទាន់ម៉ោងអ្នកទៅស្រែក៏ទៅពិបាកទៅពិបាកមកបានអីក៏ពិបាកដឹកជញ្ជូនសពបែបយ៉ាងយើងឃើញតែគ្រាន់តែនិយាយពីស្ពានមួយមុខហ្នឹងវាអត់ទៅស្ពានមួយមុខហ្នឹងវាមានទុកមកកណោសម្រាប់មនុស្សរស់នៅក្នុងបច្ចុប្បន្នបើអកូនយន់ឆ្លងអស់ហ្នឹងក៏វាពិបាកម្ល៉េះហើយវាងចុះវាងឡើងវាខាតគឺសិតតែនាំហេតុទុកទាំងអស់អញ្ចឹងនិរោធគេហៅថានិរោធសច្ចៈ
Daembie Rolot Kdey Tok Dhamma sik kdey tok nang ban trai phoe mach boe mon ro tuk chlong hay phoe spien a nang vithi anuvat tam araya satcha chang jeung phoe spien nang keu chea mosyo bai pambat sik kdey tok robos pachea chon nang knong nombon nang tok ma phnaik nang mien a phseing pi nang chran tiet pan a jeung nige a phnaik nang pi phroe vo chom bon spien nang ha dal da pe jeung thveu hay jeung kit khoeng tha phleu daembie robos tok vi mien ta boe mon thveu spien thveu phleu thveu tuk chlong boe chang jeung samrach yo muoy na chap phdam me kasatcha anuvat a lou thveu phleu a lou thveu spien ban chea jeung thveu tau daembie robos nou sik kdey tok da taich tuoch samrap nou knong dambon samrap nou knong phum srok ni mon aat samrap bichia chun tu tau ma pate ai ruoch tok tang os khnie ban te chuoy ban ma knong dambon ma kalai nang ban sruol chang tau hai ba jeung kit meul pi panha sik kdey sok robos manuh nou knong songkum muoy hau tha songkruoh khnie rôh nou knong songkum jeung ni ba san chea mon mien ka songkruoh khnie mon mien ka chuoy khnie te yo khnie chea satrau te ro sok oi na nang khoeng nyom manuh jeung chran yok robong pteah thveu mat yo neak khang chet thveu satrau ba thveu baep noh ot ban sok proman te sok chet mien ban bantik ntuoch lang yuh sak bantik ntuoch chap phdam thveu rat thveu pia dak neak chet khang meul ngei neak chet khang thveu robong ai kapuh lech kbal yo robong chimat yo neak khang chet chea satrau nou pel jeung mien tuk mien phai mien asan ke mon chuoy jeung te jeung thveu ai ke sop jeung mien trop mien liep mien yuh ha jeung kua ta ao ke salanh ai chran tiet mien neak kontrol ai chran tiet ban jeung kan da pasal hai ba jeung bae te chea mien liep mien yuh bang kan satrau ai kan ai chran tiet nang te vel ma ro sik kdey tok veng a dan ba san chea manuh yok robong nang yok neak chet khang ni thveu chea mat phak snat snal ao ke salanh chou chet ruoh nou kbae khnie mon bach mien robong ko visop dae kê nou chum veng kê chuoy jeung doy kê tha neak prach raksa khlau doy sampau peng sampan chang neak mien raksa krot neak sa ksot neak mien raksa ksot doy sampot pot pi krau neak prach raksa khlau doy sampau peng sampan ba jeung rien cheh dang khlai che neak prach thveu mich oy neak lengong salanh phong kom ao kê sop ay hai ba jeung thveu che neak mien ban thveu mich oy neak kro nang salanh jeung phong kom oy neak kro chat jeung che satrau malah hai thoa teang nih ព្រះពុទ្ធទ្រង់ឲ្យយើងចេះសន្តោសសង្គ្រោះគ្នាដែលហៅថាសង្គហធម៌មាន4ទី1ទានៈចេះចែករំលែករបស់ដែលយើងបានមកធ្វើឲ្យអ្នកចិត្តខាងគេស្រឡាញ់ចូលចិត្តអសរសិលខ្មែរបានបញ្ជាក់ថារឿងមាយើងអាមានុកនឹងបានប្រពន្ធខាតលក្ខនោះគ្មានចេះរាប់មិត្តទេគេស្អប់ពេញភូមិដល់ទៅលើក្រោយបានប្រពន្ធគ្រប់លក្ខមកប្រពន្ធនឹងប្រាប់ប្តីថាយើងក្រគ្មានទ្រព្យសម្បត្តិគ្មានញាតិមិត្តបងប្អូនទេយើងមិនត្រូវយកអ្នកណាជាសត្រូវទេយើងយកអ្នកភូមិផងរបងជាមួយយើងជាមិត្តយើងអញ្ចឹងហើយយើងបានត្រីបានអីមកយើងត្រូវចែកគ្នាទីបំផុតអ្នកស្រុកអ្នកភូមិស្រឡាញ់គ្រួសារនឹងគេចេញចូលផ្ទះនឹងគេស្រឡាញ់ចូលចិត្តដោយសារកំណត់ដឹកនាំដល់ប្រសាធ្វើខ្លួនពីអ្នកក្រីក្ររហូតដល់ជាសេដ្ឋីដល់ជាអ្នកមាននេះហើយដែលគេហៅថាទៀនអ្នកមកពីការចែករំលែកទៀនណាំងមិត្តានិកន្ធតិមានតែទៀនទេដែលអាចចងមិត្តបានស្អប់អ្នកណាមួយសុំអីមិនបានកំណាញ់ចង់ប្រឆាំងជាមួយអ្នកកំណាញ់នឹងឲ្យញឹកបើថានៅផ្ទះក្បែរគ្នាដួសសឡមួយចានហូចមានផ្លែឈើហូចចុះហូចឡើងថ្ងៃក្រោយព្រើកូនឲ្យយកស្អីបន្តិចមកឲ្យយើងដែរអានឹងមសៀវបាយបតុនចិត្តមហាស្នែអ្នកកំណាញ់មានតែផ្លូវឲ្យបានប្រពុតថាសង្កហៈទី1ទានអ្នកចែករំលែកអញ្ចឹងបានទោះយើងទៅនៅប្រទេសណាស្រុកណាដោយមកមានការចែករំលែកធ្វើបុណ្យធ្វើទានជូនដល់អ្នកក្រីក្រមានអីជួយកសាងអីជួយចែកអីហ្នឹងទៅអានឹងជាសង្កហៈទី1ទានអាចចងមិត្តបានទី2បយៈវចៈពោលពាក្យពិរោះពិសាជាទីស្រឡាញ់គេហៅថាសម្ដីសជាតិមយិតសពូចសម្ដីសជាតិមយិតសត្រកូលមនុស្សគេយកសម្ដីតម្រៃគេយកភ្លុករនៀបបាក់យករនៀបជួសបើសម្ដីហួសអត់អីជួសទេហើយអណ្ដាតជាអាចកន្លងបានសុខទុក្ខផងពីព្រោះអណ្ដាត
បុរាណាចារ្យព្រានបដៅយើងឲ្យចេះពោលពាក្យទៅកាន់អ្នកដទៃពីរោះពីសាជាទីស្រឡាញ់គេស្អប់យើងក៏ដោយសារសម្ដីគេស្រឡាញ់យើងក៏ដោយសារសម្ដីគេបោកយើងបានក៏ដោយសារសម្ដីយើងបោកគេបានក៏ដោយសារសម្ដីបើដូច្នេះហើយសម្ដីនេះមានឥទ្ធិពលមានពឹសមានពលបានគេថាអណ្ដាតនឹងគ្រោះថ្នាក់ណាស់ និយាយឲ្យគេខឹងគេខឹងនិយាយឲ្យគេស្រឡាញ់គេស្រឡាញ់និយាយឲ្យគេស្អប់គេស្អប់និយាយឲ្យគេជេរគេជេរមកលោះហើយការពោលពាក្យទៅកាន់អ្នកដទៃចិត្តខាងលោកឲ្យពោលពាក្យស្រឡាញ់កុំបញ្ជោះប្រសោតទៅគោះបោះបោកឧបមាដូចថានិយាយតាអញ្ជើញមកអញ្ចឹងស្លរហ្នឹងមិនសូវជាឆ្ងាញ់ប្រមាណទេក៏ប៉ុន្តែពោលពាក្យអាក្រក់ហ្នឹងដឹងមិនខ្ចី ปันน่ะเบิ่งยายพี่สำลอนั่งฉงัญนะปันน่ะกิเลิกดักเลือดตบให้ยายๆก็กระปุ้งอโหกายญาติกายญาติพี่มาทายายอ้ายซี้ชรอนซี้ชรอนยายซี้ชรีฮะซี้หาชาดะซี้หาชาดะอาตมาก็ทักโดยจะแลงฉงัญยังมาดอลทายังโดยแลงฉงัญบาดนะนั่นน่ะซี้ๆหมอกปอนเกหมอกซี้หมอกเวชโจปอนตะมควันปีปอนซี้ให้ไปติดได้เอาแต่ปานนั้นแลงฉงัญบาดนะบ่หมดญาติตรือบาดนะ ប៉ុន្តែបើសិនជាសឡនឹងអត់ឆ្ងាញ់ទេខ្វះប្រហុកអំបិលមុំរមុំអីលោកយាយហើយលោកយាយខ្ញុំអនណាបានអញ្ជើញមកបនខ្ញុំលោកយាយខំពិសាឲ្យច្រើនលោកយាយណាឆ្ងាញ់ក៏ដល់មិនឆ្ងាញ់ក៏ដល់ធ្វើមុខធ្វើមាត់ឲ្យដូចកំពុងឆ្ងាញ់អញ្ចឹងទៅលោកយាយចៅសុបាយចិត្តបានមកបនខ្ញុំខ្ញុំអនណាហីអាសឡមិនឆ្ងាញ់ឯងឆាន់ឯងហូបឯងខ្ទេចអស់នឹងសលចានឥឡូវហើយបានគេថាមនុស្សមានបានបណ្ណាក៏ដោយ อาสมใดนั่งเวซอปูดเวซอตะโกลគេចង់ដឹងអ្នកល្អខ្ញុំជានាមមើលមនុស្សដែលវាមិនល្អសំបីឡើងលៀបឡើងយោះឡើងសាក់ខ្លាយជាអ្នកមានដែរចាញ់អាលក្ខណៈមិនល្អមកព្រោះសំដីមើលងាយគេផ្លែតអត់ដឹងតែខ្លួនឯងកំពុងតែអនុវត្តធម៌អត់ទេធ្វើខ្លួនឯងថារឹកក្រាន់បាល់ទៀតប៉ិនយោអាចបច្ចេញរឹកធ្វើមើលងាយគេមកនឹងសំដីបែបតកួបោះបោកដាក់អ្នកក្រីក្រអ្នកតូចអ្នកទាបអស់សំដីនឹងកំពុងបង្ហាញរឹកខ្លួនឯងឲ្យគេឃើញថាឯ
phong mà lo hái plek cất tha ai cũng phong ta ăn được thọ ăn lấy tha lo cũng phong chọn lo chọn miếng sang phong pro chọn lo sang phong à prap đôi kịch tha nữa bắt đầu chứ nè sang cả hạ tì pí cứ bịa sầm đầy cà phô bịa bị ruột bị sa đo khnien nâng khnien chia hai no mạch ban sẽ cái đây sóc chia ca sùng cua khnien nâng nông sùng cúng đôi nông cho bắp say kịch tha hai con say nguồn miệng mặt đài cro na miệng ai tam đào cho bắp say cro muối mình ban sầm đầy bịa tuần tịch nấy ở nhiệt châu chất cro muối mình ban ri kết khơi nhiệt ngay chết hai lang chay sala tu miên mình miên cái đây na bịa phèn cho chá từ khi sờ lăn còn chua chất smoke mô cầm nánh mình miên ở anh nâng nhiệt sần đán ở du hờ bò phong bán ca sọc xem sán của bụi cồn say lúc lược lang tha à riêng cro bịa cro sần đây mình che hai nhiệt mình che rob rồi nhiệt nắng vừa ọt bạn sọc tề chẳng bực khơi nhiệt tu bay mình miên mà lưu sala mình miên tật tai tật đau tật tật chia ôi lục dây dây chưa những khối móc bị xa sala bị xa tật bị xa tai sân ôi ở tập bàn kia phần này cron chẳng ạ bàn kia tha miên nhôm nhiệt là con ông chết đừng lục đại thay y lục nó anh tự chôn bọn nó tật lại những khối không miên khơi ôi anh chôn tật tật na ấy tật na xua mà mắt loi mắt xua pi mắt loi pi mắt lên xuống đào chào lại bắt anh tự bị ngay mình đang tụt tật nơi na mình đang cái này sầm rạ nơi na cho pi lan ta hết ta hạ thế từ từ mà đón lên miền nam ta cái đấy con lục ọt miền ru ri ru ai như mình tích atma sầm ru thay nhiều mấy cái lục ọt cổ hoa lục mình hiền về chôn cao ắt thì pol này tầm nhẹ tầm nong tiện sầm đầy nắng về miền pol bị bạn nắng pol chấm nành chẳng đai bán lục ao sang cả hạ tì pí về dạ và chạ tì bấy ắt thay chạ đầy giá và bật chi và giáo đo khnien nắng khnien tụ bay cái chua là cái đấy kia mình chua là cái đấy trẻ ấy cái chui nâng tới Obama đôi dân thừa spin ở cái chlon men cái thừa tới đam bay ở cái ao lôi dân cái chlon tới bàn lôi cái ao lôi khi mình ao lôi ấy ở thế cứ đam bay ao nhẹ na có đôi mất dương có đôi sẽ trâu dương có đôi cua xa dương có đôi cua xa kia có đôi chlon cho thừa tầm nào cho anh nâng chân á cái ai ta phải bứt chứ phải giáo đo khnien nâng khnien ở bàn phải giáo đo kia cho men thà ở cái chlon tới nâng vô say mà ở nhóm ở thế bạch bà chăm ao nhóm mấy ao tên là ai nâng phơi tầm nào thưa ấy bàn sọc xù cho đặt bộ phận tự pet ấy ở toàn cho bộ phận phòng chlon tự lấy đặt ở toàn cho không ai miền bà nhà nhóm chồng bàn này pin ai thế ao tên là ai bàn sọc
ហើយបើថាឈឺធ្ងន់អីពវៀនដោះខ្នែងដោះអីមិនយកទៅពេទ្យឲ្យតាន់វាអាកាសចុះចង់ឲ្យតែគេបានសុខអញ្ចឹងឯងចំណែកទី4សង្កហៈលោកហៅថាសមានតតាទម្លាក់មានណែធ្វើខ្លួននឹងកុំឲ្យលើសគេពេកទោះបីមានបានយ៉ាងណារៀបអាកប្បកិរិយាចរិតមេរយាទសាមញ្ញដូចគេដូចឯងតំណាងឲ្យជាសង្កហៈរស់នៅក្នុងសង្គមបានសុខ មនុស្សដែលចេះគិតគូរចេះក្នុងពុទ្ធសាសនាលោកហៅថាបណ្ឌិតពាក្យថាបណ្ឌិតសំដៅទៅលើបុគ្គលណាមានធម៌4ទី1ហៅថាអត្តសទ្ធិទៅរៀនខ្លួនឯងធ្វើខ្លួនឯងបប្រតិបត្តិខ្លួនឯងឲ្យមានចំណេះមានលក្ខភាពសិនទី2បរិសទ្ធិមកដឹកនាំអ្នកដទៃឲ្យបានល្អដែរទី3សង្ឃៈជួយសង្គ្រោះដល់អ្នកដទៃជាការឲ្យនៅទ្រព្យសម្បត្តិឲ្យនៅចំណេះដឹងឬក៏ចែករំលែកសេចក្តីសុខដូចជាបរិច្ចាគកសាងនេះកសាងនោះជាប្រយោជន៍ដល់អ្
ដែលគុណថ្នាក់ដឹកនាំដឹងគុណមេត្តាបិតាដឹងគុណគ្រូឧបជាយាចារសពបែបយ៉ាងនេះបុគ្គលទាំងអស់នេះហើយដែលជាហៅថាបណ្ឌិតមានធម៌ 4ប្រចាំខ្លួនបុគ្គលនេះឯងរមែងជួបតែរឿងជោគជ័យក្នុងជីវិតនៅក្នុងទីនេះដោយសារយើងមានធម៌ដែលគេហៅថាធម៌របស់សពបុរសធម៌បណ្ឌិតសង្ឃហធម៌នៅនឹង ខ្លួនហើយបានកសាងជាស្ពាននេះដើម្បីជួយរំលែកទុក្ខដល់ប្រជាជននៅក្នុងតំបន់នេះការប្រើប្រាស់ដើម្បីជាប្រយោជន៍រៀងៗខ្លួនទៅចុះហើយបើយើងគិតទៅតាមពុទ្ធសាសនាវិញដោយបើយើងគិតពីប្រយោជន៍បច្ចុប្បន្នយើងឃើញផ្ទាល់ភ្នែកហើយប៉ុន្តែបើយើងគិតពីពុទ្ធសាសនាវិញពីរឿងបុណ្យពីរឿងកុសលពីរឿងអានិសង្សវិញយ៉ាងណាទៅរឿងសាងស្ពាន អ្នកសាងស្ពាននេះរាប់ចូលក្នុងពុទ្ធសាសនាគេហៅថាបានបុណ្យទាំងយប់ទាំងថ្ងៃញោមមានទេវតាអង្គមួយចូលទៅទូលសួរព្រះអង្គនៅក្នុងសត្តមៈសោទីប្រាំទេវតាសាងយុទ្ធកម្ពីសាងយុទ្ធនិកាយសកាធវៈថាបបិទ្ធព្រះអង្គដ៏ចម្រើនបុណ្យរមែងចម្រើនទាំងយប់ទាំងថ្ងៃដល់បុគ្គលពួកណា ហើយបុគ្គលពួកណាទៅដែលបរិបូរដោយធម៌ប្រកបដោយសិលនឹងទៅកាន់ស្ថានសួគ៌ព្រះអង្គទេវតានោះថាគេសង្ទិវាចរិតតោចៈសទាបញ្ញាសវត្ថតិធម្មថាសីលសម្បណ្ណោគេជានិសាគីមិនូប្រពុតក៏ឆ្លើយតបមកវិញផ្លែថាអរាមរូបាវណ្ណរូបាយេជានិសេតុការកាបពញ្ញឧបបានញ្ញយេតតន្តិឧបាសយ៉ាងទេសង្ទិវាចរិតតោចៈ សតិបញ្ញាភវតតិធម្មថាសីលសម្បណ្ណោទេជនីសកគិមិនុបំរមែងចម្រើនទាំងយប់ទាំងថ្ងៃដល់បុគ្គលពួកណាដល់បុគ្គលពួកនេះអ្នកណាកសាងអារាមរូបាគឺកសាងសួនច្បារដាំដើមឈើផ្កាជាលំអសួនច្បារជាប៉ាជាប៉ីមានលតីមហាហង្សក៏យ៉ងយុទ្ធការផ្កានួនស្រីកលាប្រំដួលរៀបចំទីកន្លែង វត្តវារាមឬទីណាមួយដើម្បីឲ្យគេមើលទៅឃើញមានអារម្មណ៍ចិត្តស្រស់ស្រាយសប្បាយហៅថាអារាមរូបានៅនេះឯងបានបន់ទាំងយប់ទាំងថ្ងៃមួយទៀតវណ្ណៈរូបានានាដាំដើមឈើព្រៃធំធំពីកគីកកបេងនាងនួនច័ន្ទម៉ាក់ប៉ែនពីកញុងឬក៏ស្វាយដងខ្នោរបស់ណាគេប្រើប្រាស់ឈើជាមលុបជ្រោកតិចតិចុំឲ្យគេជ្រោករាប់ទាំងដាំដើមឈើដាំពោដាំអីសព យ៉ាងណឹងអ្នកដាំដើមឈើនិងអ្នកថែរក្សាដើមឈើឲ្យគេជ្រកឲ្យគេបានត្រជាក់មលុបស្រួលនេះបានបន់ទាំងយប់ទាំងថ្ងៃទីពីរនេះគេហៅថាវណ្ណៈរូបាយេជនីសេតុការកាអ្នកណាកសាងស្ពានកសាងសាលារៀនកសាងមន្ទីរពេទ្យកសាងផ្លូវថ្នល់ឬក៏ចេញថ្លៃទុកដល់ចម្លងដល់អ្នកដទៃអ្នកនេះបានបន់ទាំងយប់ទាំងថ្ងៃ ដូច្នេះអ្នកកសាងស្ពាននេះក្នុងធររាប់ចូលយេជនីសេតុការកាអ្នកណាកសាងស្ពានកសាងផ្លូវថ្នល់សម្រួលដល់ចរាចរធ្វើដំណើរដើរយប់ដើរថ្ងៃអ្នកនេះបានបន់ទាំងយប់ទាំងថ្ងៃ
គេឆ្លងយប់បានបន់យប់គេឆ្លងថ្ងៃបានបន់ថ្ងៃហើយបើយើងគិតមើលទៅប្រគិនចង្ហាន់លោកម្ចាស់លោកឆាន់បានមកពេលហើយប្រគិនស្បងចពោលោកមកកផ្លែប្រើបានប្រាំប្រាំមួយឆ្នាំហើយដល់ទៅស្ពាននេះមួយមិនដឹងប្រមាណឆ្នាំទេបានបន់យូរជាងគេបានបន់វែងជាងគេមិនតែប៉ុណ្ណោះ បានបនទាំងយប់បានបនទាំងថ្ងៃពីព្រោះពេលយប់ក៏គេឆ្លងពេលថ្ងៃក៏គេឆ្លងពេលព្រឹកក៏គេឆ្លងអត់យើងអ្នកម្ចាស់ប្រន់តែត្រេកអបានបនរហូតតែចេះឲ្យតែគេឆ្លងស្ពានយើងបានបនអាមិត្តក៏មកឆ្លងសត្រូវក៏មកឆ្លងបងក៏ឆ្លងប្អូនក៏ឆ្លងគ្រួសារយើងក៏ឆ្លងគ្រួសារគេក៏ឆ្លងមួយថ្ងៃមួយថ្ងៃមិនដឹងប្រមាណអ្នកបើគិតទៅម្នាក់បនមកជ្រោយទៅ 10 អ្នក 10 ជ្រោយបឹងរហូតទាំងយប់ទាំងថ្ងៃបដូច្នេះហើយអ្នកណាកសាងទីឧបស័យកសាងស្ពាននេះបានបនបានទាំងយប់បានទាំងថ្ងៃតែមួយទៀតឧបតបាណញ្ញៈអ្នកណាកសាងគ្រឿងទឹកជីកអាងជីកដូងជីកស្រះតពាំងស្ទឹងបឹងបួធ្វើជាប៉ោពីងធ្វើឡាំងធ្វើធំធ្វើកលោពិនតងកលែងងូតទឹកពិភពគេងូតគេប្រើប្រាស់បានបនទាំងយប់ទាំងថ្ងៃដែរ អ្នកកសាងអាងទឹកលូទឹកបាសាំងទឹកអីនោះជីកស្រះជីកដងនោះហើយបានមួយទៀតឧបស័យអ្នកណាកសាងទីសាលាសំណាក់ផាអាស្រ័យពីកុតពីសាលាពីព្រះវិហារបឋនោបច្ច័យដីសាលាឈរទីនឯនោះបានបន់ទាំងយប់ទាំងថ្ងៃដែរដូច្នេះពពុត្រង់សំដែងប្រាប់ទេវតានោះអញ្ចឹងហើយព្រះអង្គថាទេសាំងទិវាចរិតតោចៈសទាបញ្ញាភវតតិធម្មថាសីលសម្បណ្ណោទេជានិស្សកគីមិនុ បុគ្គលណាដែលកសាងស្ពានកសាងសាលារៀនកសាងអាងទឹកកសាងដាំដើមឈើជាទីជ្រកកោនសួនជាបាននឹងទីសំណាក់ផាអាស្រ័យទាំងអស់នេះបុគ្គលណាហើយរមែងបានបន់ទាំងយប់គ្រប់ទាំងថ្ងៃបុគ្គលនេះនឹងបរិបូរដោយធម៌ប្រកបដោយសិលនឹងទៅកាន់ស្ថានសួគ៌នោះខ្ញុំមើលថ្ងៃក្នុងធម៌លោកសំដែងឆ្លោយថាអញ្ចឹងដូច្នេះអ្នកកសាងស្ពាននេះគិតឃើញថាបានបន់ខ្លាំងមែន និយាយនិទានពីសេដ្ឋីមួយពីសម័យពុទ្ធកាលគាត់នឹងកើតជាមហាសេដ្ឋីមានទ្រព្យសម្បត្តិស្ដុកស្ដម្ភណាស់ថាពីមុនមកធ្វើបន់អីពីមុនមកគាត់នឹងឃើញផ្លូវវាប៉ិប៉ាវាភក់លបាត់ហើយគាត់អាណិតពេកទៅយករឹសយកអាខ្មោចក្បាលកបីនោះឆ្អឹងវារឹងរឹងណាស់ក្បាលយើងក៏រឹងដែរបើក្បាលយើងវាមូលដាវបាក់ក្បាលកបីវាមានកប៉ែតពីលើចេះជាន់ជើងនេះវាស្រួល គាត់ទៅរើសយកអាឆ្អឹងក្បាលកបីនឹងយកមកទាំងរៀបដាក់នឹងភពនឹងឲ្យគេទុំពីលើដល់គេដើរមកទៅឈានជន់ជន់លើអាក្បាលកបីនឹងទៅដើរទៅភពទៅចឹងហើយគាត់ធ្វើចឹងអានឹងវាដូចជាស្ពានមួយដែរឲ្យគេឆ្លងភពបានដោយស្រួលណាអានេះសងគាត់ត្រេកអរនឹងបុនគាត់ធ្វើតែប៉ុណ្ណឹងគាត់ទៅកើតក្នុងឋានសួគ៌អស់កាលយូរដល់ចុះត្រឡប់មកកើតជាមនុស្សបានជាសេដ្ឋីមានទ្រព្យសម្បត្តិស្ដុកស្ដម្ភមកពីអីមកពីជួយចម្លងគេឲ្យគេមាន
ban trop sambat nong ke ne oy ke mien oy ke ban na ke teu rien oy ve chap ton sala ton mong ke oy ke chap cheh nyu me ke ne ke teu thveu ka ai ton mong ke oy ke ban samrat chok chey ba do chneh chuay ke oy mien trop chuay ke oy mien liep oy ve mien yuh oy mien chneh sop yang ban che kwat kat lan mien trop sambat che maha sithai ma pi kwat chuay ke krop mok a ke teu pet a ke teu rien a ke teu thveu ka ke pnyap da tam phleu kwat a dek dak kbal kbai nong ke vi leun chieng nong ហើយ នឹង គ្រាន់ តែ ក្បាល ក្បី ផង កើត ឡើង មក បាន សិទ្ធិ ប៉ុណ្ណឹង ឲ្យ ចុះ សម្រាប់ យើង ស្ពាន ឡើង ចិត្ត ថ្លង់ ចេះ បើក ឡាន វឹង គ្មាន ទឹះ អី ផង អញ្ចឹង ទាំង បន ប៉ុណ្ណា ណា ញោម នេះ ហើយ អានិសង បន និយាយ ពី កវំ បតិ ឯណោះ វិញ ជា ក្មេង គូ ក្មេង ក្បី ឯណោះ សោះ ចេញ ពី ណែ ឃើញ លោក ចេញ ពី ព្រៃ មក ឃ្លុំ ជប៉ុ ទៅ ហាល ក្តៅ chết thà tự cặp mẹ chết vô mà vay thôi chỉ một lúc bậc lên lúc chỉ nằm từ lúc luôn chỉ po từ nắng cả mọi lúc khai rồi lúc một lúc hay việc ban anh cũng một lúc lúc cũng một lúc đây lúc mọc luôn chỉ po từ nắng phù lúc nơi con ông bảy lúc ở toàn luôn mấy lúc đại chỉ po lúc luôn thân đòi đi chỗ phú bàn lúc luôn chẳng tới luôn còn một lúc nắng trưa thằng ai coi mót mệt liền thề à cái này nắng tới chỉ phụ là bập bành mầm ở khơi lúc mà cho con ông học con ông là bập nắng về ở cá tới chun đầy sạch do mà chặt đặt từng riệp đôi chỉ đôi dương thà rước đông thmo class đầy sạch class ấy class do mà cà lo việc sao tầm ra thì cho tung chuan lên nâng tới còn mọi việc là học với cha
Hãy comment cái bài nâng với chlát thơ tập bản năng thế nhóm. Hãy lô khơi như chắc lô cái tùm lơ à, thơ mò lơ à, đầy sạch cái riêng ôi sru nâng khlum dịp bó, thế thì sru mà giang đài. À đang đôi dương thơ phát đạp ngụt tập cái hai thật spin đài, thơ phát đạp tùm ngụt tập phát đạp ấy ôi sru là chẳng hả. Sạp tại lô nâng thơ chẳng thấy quát về trách ô, comment cái bài sóc nhóm ấy, bàn sóc mà chết nó sóc sợ bài rồi hốt, đó là sạp tới tất cả thân ông than xua ô ca đó dũ, đó là cho mà ta lọc chi mà nụ nâng, bàn ca chi bè phá vám bà tệ nè. អស់ព្រះអរហន្តដតីលោកឆាន់ហើយលោកសឹងលោកសម្រាក់ក្នុងកុតក្នុងសាលាក្នុងព្រះវិហារអីក៏បានបតិនេះអត់ទេតែលោកឆាន់ហើយលោកទៅសម្រាក់នៅឋានសួគ៌កន្លែងលោកធ្លាប់ទៅកើតមុនហ្នឹងមានដើមជ្រះទឹកអីនៅពេញហ្នឹងដើមជ្រះលោកធ្លាប់ធ្វើមលុបអីគេហ្នឹងទៅដោះទឹកនៅឋានសួគ៌កន្លែងលោកហ្នឹងតិចតែជុំណាអញ្ចឹងលោកឆាន់ហើយបាត់ពីវត្តមកសបកមកសបកលោកសឹងឯឋានសួគ៌ហើយបានលោកចោះមកវិញ ព្រះកវំបតិនឹងហើយដែលគេគោរពគេបូជាចាត់ទុកថាព្រះអរហន្តមកអង្គដែលគង់នៅទិសនិរតីនៃព្រះសម្ពុទ្ធចាស់ចាស់ហើយកវំបតិយូយូខ្លាយមកជាព្រះខ្វាមបតិព្រះខ្វាមបតិនោះតាមពិតព្រះកវំបតិហើយកវំបតិនេះបានមកពីក្មេងកបីដែលចេះធ្វើមធ្យោបាយចម្លងគេដោយធ្វើស្ពានចម្លងផុកឲ្យគេចឹងដែរលោកបានចាក់ដីខ្វាច់ចាក់ស្អីកំរាលសម្រាប់ពីទុំគេជន់ ឥឡូវនេះគឺលោកបានសុខចម្រើនទៅពីផុតទុកផុតភ័យបាត់ហើយញោមមើលខាងណាអញ្ចឹងអ្នកធ្វើផ្លូវឲ្យគេឆ្លងនេះហាក់ដូចជាឲ្យគេឆ្លងពីទុកទៅកាន់សុខឆ្លងពីលំបាកទៅកន្លែងស្រួលឆ្លងទៅរកសេចក្តីសុខឆ្លងទៅរកសេចក្តីចម្រើនដោយអាត្មាប្រៀបធៀបមិញអញ្ចឹងបើថាមនុស្សកំពុងតែឈឺប្រកាច់ប្រកិនប្រងយកទៅពេទ្យហើយអាឡ័យអត់ទូកឆ្លងអាឡ័យអូសកាត់ទឹកនឹងឆ្លងចុះឆ្លងឡើងទៅដល់ពេទ្យផងក៏មិនដ
ban chỉ dương nắng về ban thì cái đây sọc na tập lọc một mình nó sọc khác từ tia tam mê thiên vi sọc hàng sau à thì kẹt chặt tê nẹt na miền và nhà ao thì cái đây sọc đòn nẹt đầu tí thì cái đây sọc nó rồi mê ban một luôn dương mình chẳng hỏi ban chỉ ong này phải xa ma xa một dương này đại là ong chỉ sắt đắt nẹt prát chỉ cầm pu nẹt prát chỉ nẹt chìm long sát tần đi coi phát cha tốc phải ong chìm long luôn và ong ban tốc ban sóc phát tốc ban sóc hai chìm long mà nu ban thì cái đây sóc chìm rán cứ và ong khát khom chia yếm sần xong bằng tôm sang nước ba là mây nó bị đam tầm bông lái có và ong thôi chỉ spin chìm long chẳng đàng ti pre sama sam put panim ti pang ko tra dang lang khnong lok nang paput jeung nang yon yo kamnat kal chea ta bos chmuh sametha bandit pe no aing pechea chun ke aratthane jeung pre sama sam put chol te khnong preah nako hai ke te riep chom phlau samrab paput jeung mao hai riep chom phlau ke nom khnea chai neak khla yo paneh dom neak khla yo paneh maet riep chom ta neh riep chom ta no chạy tới tập bò nâng mau khơi kia cái bông thịt phơi phơi lưng trắng xong kia mà đồng đài chồng bàn bông kia đá xong kia mà đồng kia ao mà đồng tư vọt kia đấy do mà phơi kia lướt đây chạy kia đắt sầm ra kia đắt cái tích mò kia đắt ai sọc bẹt giang ở mấy tam và chạy cái tê kia sầm ai nung bây giờ mấy thế bệnh đất này bọn lô ác bơ rứt có bàn đây lướt phơi phơi lưng đôi rứt có bàn đây bệnh đất lục trong bơ cầm lăng bô lạc cám hồi bàn bôn tràn đó là không thưa đời cầm lắng thưa ở toàn hào ý trap từ phụt giềng màu từ mà rõ nhộn phụt giềng màu phụt thật nhộn thêm đang thưa mách gió luôn ai nâng tới crap thưa spin anna xôn mà đông nóng mình toàn hào ý đúng không gió luôn nâng tới crap lâu nâng bốc thưa chi spin ôi phụt chlóng phụt lục trung giềng chôn chlóng chôn lư sơ mệt tập bọc nâng chôn nâng giềng chlóng ta mà đón trời thằng này màu thì khóc xong mình hiền chôn của viên tới ban bậc phật sám đai pháp bị khổ song tha mình yêu bị khổ từng lại tập bỏ này nè buồn là song khai mà san cặp tiếp nâng phát chi bậc phật mà ông chìm lòng sát thoát tục thoát thầy bậc phật núm miền niệm tha bệ sa mạn cô đồng tập bỏ này cái phong ta sang ba rầm mấy nhà na cốt tư nâng ban phát chi bậc phật phần niệm sa mạn cô đồng rồi pin này tới buồn là song khai nâng mùi san cặp tiếp đó lại khai bỏ ông yun yo cầm na pin nó mau ca chỉ tê và đa chi menu menu tê và đa sang ba rầm mây cho lan nó chiết trong trói bàn cát nó chiết phục phốt dương nàng anh bàn trạc đằng hao chìm lòng sát phật tục phật thấy nhiều mưa tiền đi mau pi ấy mau pi an đi xong phát đam từ bông mau pi co sang phiền chẳng đai pi từ bông lắm có thua phiền đấy
ແລະແມ່ນຖ້າມີບົນຕະມຍ່າງນາພະອົງກໍສ້າງບາລະມີ10ບາລະມີ30ກໍສ້າງຄົບຕື້ເຖິງອໍເອົາໃຫ້ຂອງນັ້ນກໍມີມາຝ່າຍກໍສ້າງສຽນກໍສ້າງອີ່ໄດ້ໃຫ້ມົນເກພ້ອງຕັ້ງພິຈານນະສະເມດຕະຕະບໍ່ໃຫ້ຍົກຄົນອ້າຍຖືຈະສຽນຕິດພ້ອງນໍເອົາຈັ່ງເຄີຍຖ້າບານພໍບານປະຍາຍສໍາບານນະບານຈະຍົມຍິດມີນິທິຈະຄ້າກໍສ້າງສຽນສໍາລັບເອົາເກຊລອງໃຫ້ການຖືບົນຊລອງສຽນນີ້ຕິ
ban chi chum night, my chas pin nung king ain da. Men ban the net, my chas pin, a young macho bong and nung, which mutam a chan king ain da. Ban chich long nung and the crude on netman ban chol be mon pong. Hutch long the feet south coo. Nyang samaki thor wing clean and clear pong, but young manch long this man, yay clap upon a jet palai, yay clap upon a dam by the fearing clone. Thou samin come with tea bunch long spin, go young machum clean, yang samaki thor. Moy tip card can jim ran, chip bond about young pong die, through tabers and the young man to a bonny, young to a spin with ban bon high, pandama to a bonny tip south, ban bon machul lang tam tip. Bakin ching hand for song for ban matrok motif. I could up look this snack or ban macrut motif. Chimran prep for that come macrut motif, bakin piece of jack come macrut motif, and chunk my chop bonch long spinning young can bon ban mustn't track the engine. Chang hai ban came a twerk bonch long. Watch long I pot be an pot be come nanny pot be much at a year. Come out chop and pet a spin and the ball and loy and chappy penny that is a bad sat here and that. A rico took out the proud fracture, come out for cantai and him chill on his spin, his spin, I ought to be out and off canoe. And then chill on a pot feature come nine feet chop and pair, will walk like cartage, a latching chop, macham spin, cartipo, nudging cap, my app, by spin, cham spin, eight dojnet. Check come out with chop and pair, that out like the lap, come out a lot of lie here, and when cool, so we took loading latching, and I did two spin behind. But out in a high, not a cup bond by a young mouch long, a black jet salak, or tree a plaque, out bond them wrong, type of pink jet and a thing by a pink pop a jet and a munjana jet and a para para jet and a. I meant up a north feet south, norm clear slap the toad, they snack, no come with tea, bunch long, nick chip a chai, she had tall moy to a young man, and to see a clone more of low throw, down by chlong chain, sick they took. Khnong viel wat ta song sa ke hau tha lot chlong chen om pi on long tung buon chang phu spin nang chlong spin ni doi ngom borisat chlong on long tung buon dai ka mo khe po vo khe tit thao khe ak vi chu khe dai chi chum nun dai chi on long chun pa lich sa ai rong tuk ai vul vul khnong viel wat ta song sa an long kư kam ka mo khe kư sik day patna po vo khe kư phup ai yung kaat madong naru prad madong te vada manu nang tất thao khẽ che từ yul khó hình che yul khó hình cho ban thì tiền chặt tiền cài những ao thưa cam khó tứ vô vô được nòng nâng với ạ bị chua khẽ xích đây là ngất ngưng ngôn là ngôn đại dương việc bật băng riêng mình ao dương chân phật à lâu dương non khi nghe chlong chân nhầm bây giờ lùng này bán đau xa ấy à lâu dương chlong chân bị tục lùng bạc đau xa spin cho chong chlong chân bây giờ lùng này bán ấy thưa spin lột thà sự thì dạ tạ ra tệ ảo khen chong chlong chân pin lùng nâng bán to tầm miên sự thì อัปมาเตเนี่ยอันเวียงฉลองเวียนวัดต่อสองสามหาทุ่มเทนิเตบ้านดอยสิกระไดมันประมาทวิริยะตกกรรมเจเตฉลองจะสิกระไดตกบ้านต่อตะเคียยิ้มปัญญาญาเปรตโสจะเตฉลองสิกระไดมันบริสุทธิ์ได้บริสุทธิ์เตบ้านดอยซาปัญญาอันเลยยิ่งฉลองอันลงในบ้านดอยซาสิทธิดอยซาสิทธิแม่ไหนอ๋อถ้าดอยซาสิทธิแม่นั้นบุกกรรมจะมีสิทธิมันเมาเต ยีตาจ่าจะนะปันแน่ชื่อจะแก่ชื่อจะกุ้งบ่บ้าเพลย์ชงายเตะชงายเนี่ยคลาสเนอร์โรฮอสหรอดอเมริกไอ้ก็ต่อสู้เมาได้นั้นเบิกกอมเมียนสเทียมันเมาเต้สเทียปีเจสเทียจีปูสเทียกาละสเทียจีเครื่องจุ่มบังจุ่มบังจีมวยอาศัยก็ได้เชื่อลาเกล็ดได้ไปเรียงน้องอ๋อได้กำนันยังน้อง สถีสเนหะสถีนั่งจะจัวการบัดจัดจัวจิมวยประปุตตะศาสนาในอ้อเตียงเตินาเอาประคายนะก็บันเตอร์ได้ปลุกโดนตาขยมจือหิงจังมอตะเฮ้ยขยมเมียนวาปทอปไปในศาสนาขยมเฮ้ยสถีเนียเวียสถีจิเครื่องจำลองตรอบยืนนั่งไอ้ปลุกยืนสลับเตอร์ว่าอ้อเมียนเพื่อบ้อนอ้อโยเตอร์รวยที่ปันระเบิดเพื่อบ้อนกรรมกิตตะไตมอกาจอมากลายเมียนบานเตี้ยปันระเบิดอ้อเมียนเพื่อบ้อนสลับเตอร์เตอร์ตะกลัวนเตี้ยตกตรอบเอเกตังอ้อไอ้ติการขวักบ้อนการจอมากลายอ้อ
បដោឆ្នេះហើយសទ្ធាជាគ្រឿងចម្លងទ្របនឹងទៅទៀតបានគេថាសទ្ធាធនៈសទ្ធាជាធំតែមានសទ្ធាហើយនៅអាមេរិកនៅបារាំងកាណាដាក៏មកដែរប៉ុន្តែបើអត់សទ្ធាទេពីជាមានពីស្វៀនក៏មិនខ្ចីមកដែរហើយបើថាមានសទ្ធាឆ្ងាយក៏មករួចដែរបានគេថាសទ្ធានេះជាធំណាស់ហើយមនុស្សមានសទ្ធាគេជាណាំអី ថាមនុស្សមានសទ្ធានេះចូលចិត្តស្ដាប់អ្នកទេសនាមិនប្រកាន់ថាលោកណាអាចារ្យណាទេចូលចិត្តស្ដាប់ទេសនាការព្រៀនបដៅការអប់រំរបស់លោកគ្រូសាស្ត្រាចារ្យអ្នកប្រាជ្ញនានាខុសត្រូវយ៉ាងណាស្ដាប់យកមកពិចារណារហេតុផលកលែងណាល្អប្រអនុវត្តតាមកលែងណាមិនកើតក៏បោះចោលចូលចិត្តស្ដាប់មិនប្រកាន់ឲ្យតអ្នកចូលចិត្តស្ដាប់ធម៌ទេសនាស្ដាប់ពាក្យព្រៀនបដៅហើយតអ្នកមានសទ្ធាលក្ខណៈទី 1 លក្ខណៈទី 2 គឺចូលចិត្តស្វែង
Cho chất thoai rô nẹ miên sân nẹ bà prit là o. Chết tờ tư sát cúc tờ rô an chú môi nâng nẹ là o. Ai tì bay tiên năng cho chất bò đi chạc tiên tam miên tam ban tạch tuyệt sư đuôi đang chết tờ chui chạy rùm lệch bà đồ chú nè. Nè nam miên lẹ khả nạc bây giang nâng kì hào thà nẹ miên sử thi ai. Bạch miên sử thi ban mà thôi bọn nâng khát. Với nẹ miên sử thi an này xong nâng nẹ miên sử thi ní nâng ban giang nà đá. Put an the crew monkey. Pong trap dung and the crew near me to tea monkey, pong some dying tower, our monkey. I ban chup and prayer ban to that tower monkey, pong the monchol tow monkey, young ban to rope a put nung monkey, got our sat the young men to tea, ban to that tower monkey, chup prayer monkeys of Yahanan. Look some dying chenum. Manu young that tow tina, clack or tow chup sock, clack or tow chup top, clack or tow ban choke jay, clack or tow and ban choke jay, the road the tool team, the road no teacher teaching eye. Nẹt lá tơ na mau na che tại chuột liệp chuột hen chuột sọc chuột chim ran nẹt lá tơ che tại chuột soi ta pi phổ hết năng mau bị ấy kê than nẹt đàn miên phải chia prey tơ na kê sờ lanh kê chô chết kê bô chia chỉ nết chia nì ron mau nắng kê tham mau pi nè nắng manu miên sự thiê an thì xong rồi bỏ sự thiê tê pi pru rương rai nè pi sờ mai prey che tại cả hấp ở đây mà căn sầm nã bỏ ông mà khai trăm đại văn nắng đặt pram rồi tê mau Chẳng nẹ mình thì thiết tới nào có sốc ở lấy khi mình thì thiết thôi bóng đâm phút ní to từ một tiền thôi đồ chứ nè. Nâng từ tuôn bán sẽ cái đây sốc chùm rong chùm ra nhôm nhiệt từng ó khá nê nâng bán từ tuôn phó nâng ai bán sốc bán chùm ra đồ chứ nè. Căm vị thi ní cậu thì chlông spiến khơi mình đặt tha chùm ra bởi chùn. Chùn nhôm lục dây ô ba sẽ ca xòm chàm. Mùi nà tớ nhôm. Nâng á. Chùm ra này bán mà rồi xa mới mà rồi xa nhôm. Bạn về anh to từng mục. Mà nó dưỡng nó nhộm. Bà miên cam pia bì môn máu. Mà nó nâng thua ai à dục lấy. Đó là dục cam pia vì trời xa lắc kích ọt ruột. À thầm á thông lọc tới bọn cả thân môi. Miên mà chạc cả thân nó. Ọt hiên châu. Hà nông bà hiê đấy. Có thà cọt nơi khmer nhá.
quạt toàn phơi cái thân này quạt khay sạp ba quạt chong ruồi bàn ven chạm mà thấy xăm thật nằm tiếp chạm quạt phơi cái thân bàn là quạt than chẳng hói quạt chân máu ruột nạ chả chó sạp muôn cái thằng ấy chẳng bàn tháp bởi chỉ vật trâu sạp thôi là anh chia tên na coi với mình ruồi thấy môi tiệt lục gì nơi ấy bình như nào rìa xây cái tia thằng ngày thằng rìa xây thề chẳng anh mình hiện tay cái thân này khay ruột nạ chả chó sạp na ơi thì từ loan hay quật mình từ thế ngày nắng mình từ thế đặt bậc y nơi sầm lan nơi tia sắp tới cái bạc lan nó đặt chỉ cố vui bọc trôi không tia nó tự bốc quật sắp tới không tia hết vì tây nam tới vì mà ro quật này nắng to là khứ như này lan nó đặt chỉ cố nó bàn thà chỉ vật từ sắp về như chẳng kiềm trái sẽ bài thở anh nắng cam pia vì môn màu hết nè là sắp đời cua thom mà chia nè khla tiết slap đòi xa chủng ngư đòi xa ọt bài nè khla hải dụng chắc bàn slap nè khla khmer bàn slap kê hào thà slap ca là mẹ rà nát slap trâm trâu tam khát ạ ca là mẹ rà nát slap nâng ái cô vô mình trâm trâu tam ca là dụng toàn trâu slap không slap tầng khmer tớ sẽ đai ná lúc ruông sẽ kê đây slap tầng ọt thà miền buôn bàn chìa mà nụ chê thà slap tớ mò bì hạt buôn hạt tì muối kê hào thà dụ khởi dạ mẹ rà nát bởi ọ hải dụng hơi mình ru hề vì pro mà nuôi dưỡng ban thần lư mà rồi tận tuổi những ai mình ai trầm rồi đi ấy chẳng thần lư pi mà rồi hay đòi trời sập anh ấy về song tam về đại ban là ti pi kì hai thang cam mà khi dạng mà ra nát sập để off bon à sập để off bon những kì à chui ban vì pro mà nuôi ruộng nữa là say miên bon thòng ta off bon sập nẹt sập để sao off bon nhôm nhiệt chân nằm trên nẹt sập con dây thác công tử kết công tử khoan mơ cả tha ao tử rôn lùi ở miền trái bài miền hộp tư than sọc than xua nâng nâng ai ở đây miền lùi trái bài hộp tư vì sọc vì xua vì nập phiên hay bạch tử rô ấy khoan là rừng bọn phiên này thế ở đây miền lùi trái miền bài hộp tư sọc ai có bần tay nẹ sạp ở dụ mà phây xam xài hà sập loan nó nâng nông sạc tạo ọc bài sạc tạo ọc lùi sạp cho lùi mà có nô của miền này tinh lan hơi sạp miền tia hơi sạp thuộc tia mây ở sạp lan hơi sạp lôi nơi miền mà sừng thấp miền miền tầng liệp miền tầng vua sát tiếp phong với tầm lang liệp lang vua ban toàn ban cả lạc khai bằng sạp của miền đó lôi nơi miền trái là hốt đó đặc từ pet sọc và tê kê và tê ai như na corona thay tì pet mà giúp pi bay rồi đô la có sọc chết hãy lôi nơi miền mà còn nó là sạp tầng mà phay sam sai trao lôi trao cả nó ở đang ở mạch bệnh kềnh thao tầng miền bài miền lôi trái cảnh sọc hay nập tiếng này hay là mình có sạp đá thả complete lôi cả trọp xâm bát nơi miền có đau có phần là bộ ốc bọn trô trông chỉ vất sạp chào lôi năng bán chia khăn ông xa xa nà nế ôi mà nụ dưỡng phơ sẽ cái đây là ô xâm rạp trô trông chỉ vất phong tọt miền sẽ cái đây là ô vì mình ruột thế được đam đam chơ mình đạc chi mình thay tốm công an tại đây phê vì ai sạp tới đây chẳng hai vì mẹn thà sạp đòi xa tại đây sạp đòi xa tại tất sạp đòi xa cầm đau của miền đòi xa cho của miền đòi xa vậy mà biết biên của miền chẳng chỉ vật mà nụ dưỡng bà sạp đòi xa ốc bài dương rô bài mà bà thèm bà sạp đòi xa chùm ngư dương trời rô thăm hãy bà sân chỉ sạp đòi xa liệt thăm khóc ảnh nâng dương trời cổ rút về chạy bình chi hãy bà sạp đòi xa cổ thân ạ ra cho dương trời phong bà giác hãy cho bà sạp đòi xa ốc bón dương trời cổ bón nơi thèm của màu chạp ốc bón hãy bà chôn bón nơi thèm nâng ám ếch cứ thuốc bón dùm ràng bà chôn nâng bà chôn bón nơi quạt không ai có chạp ốc nâng ám niên sẽ ra ní, ai dụ đọc bầm bầy cho nằm. Các lãng mó chi và tích phát đa xa mươi nghe dây ta sắp tới cháu. Thì chưa xây bọn bạp nở rụt bạc tê và đa ai vì không yên thế. Niên nắng ta bầm bầy nây và bà thoa chiếc xác luôn ánh có ở trẻ đai. Mà lo hỏi xong co giặc luôn ánh nắng chìa nẹ trẻ chìa nẹ đăng trầm trời chiên kế. Mà lo hỏi đây ai tăng mặt đai luôn ánh được tiền. Ngay mùi niên đa chô tự khổng vọt. Trong tháng ngày dù phòng sắp sắp tới dây dây còn hai ưu thân này cháu ơi mà nè mà riêng trong thế sẽ chạy bà kênh và xong lúc thơ phòng sắp phước bọn thơ tiền kê nà cháu sắp tới nghĩa mà sắp đây ai thì mà vì hùa phê lấy vì hùa sở mai hay vì chạy cầm rơ là phê cháu dây ai nhỏ nâng cháu tất nếu chưa xây miên tê và đa mê nó rụt phát ấy thiết mà lo hai dây ai nhỏ nâng người chạy bao kê cháu sắp đây ai dây dây nâng là mơm ta mà sắp bật mộc chạy ta lọc tự tè ta dây dây nghe mơ mộc nê ai nhỏ hai phước bọn cái cái kia dụ tâm bệnh đó nâng thường mấy tí bà thò kia bà chú bà kia mình ám nâng cái chè chạm bì nà máu của mình mọt niên thua tầm nào tầm đó tìa niên bánh bà nà bì bè ngáy cho cô sạp tầm khám nè rướng rướng bên đây tầm năng á
còn thà to là chả sạp mấy có chả sạp đấy ta ọt miền côn là thọ trô trông chỉ vất cụ thân nặng mưa mình khơi thế còn phải hay hay xót ọt bàn đấy rừng đấy lên bà thằng ngày mình dục sạp của miền đấy à thằng mà lọc chụp ở hai vì thằng ngày nên lên sợ cực ấp chỉ môi kia dục kẹt bè đồn sạp cho cô sạp của thằng miền đấy và đồ chân này hỏi niên nâng cho cô sạp hỏi sạp tại vì ọt miền bôn ấy xót ọng kế dây ta thọ phù sơ phù tiến sạp móc cao chỉ mình ưu vinh ការជិះទេវតាហើយនាងនឹងក៏អត់មានពូជបន់នាំមកការជិះមនុស្សស្លាប់ទៅទៅការជិះប្រែតក្លែងព្រៃគេចោលខ្មោចហើយនាងនៅនឹងលូនលឹកផ្ទុះឈាមគំរងសាកសពជាកំណើតមួយដែលហៅថាកំណើតបលឹងរឿងនេះមាននៅក្នុងប្រត្រៃបិដកភិហាសិទ្ធ6ដល់ពេលមួយនោះនាងសេរនីនេះណាញោមស្រាប់តែ3 4ឆ្នាំក្រោយមកតាតាអ្នកស្រុកនាងរស់ស៊ីលក់ដូរបរទេសដឹកអីអីដើរលក់ទៅយកតាណាក៏ដេកតាណឹងដល់ពេលកន្លែងព្រៃហ្នឹងវាល្ងាចទៅដោះអាទេសឈប់សម
hơi gót có nực thả trong ai khớm to là tay nì mất ai khớm này sọ nì mất ai khớm này sọ liêm tà tà nó phía ai cả nhà ngã khám ai bị bây xa trong lông bà lạc nhóm mẹ nế bàn niêng nâng thả lục tà nhóm chmua sẽ rần ni nở sọ phùm chì mùi lục tà đai lục tà mên chăm thế tà nó còn nực hơn à chào sẽ rần ni sẽ lạp màu bay bồn chân nắm hay với chai anh từ cả nơi ná thắc nhóm cá mà chỉ phải đồng tục lùm bạc chỉ cầm nát ạ tì xe miền là cài miền rụp riêng cài mình bà có chỉ cầm nát bần lưng nơi lớn đầy nỉ đáy rù nực nông phri cả lãnh kì chào khám áo đào lực tù chiêm cầm rông xa xót một lì mộ nơi tì nỉ khá nhóm cầm xót lùm bạc ná lục tá khá nhóm miền cám mà nà tư sọc bán cho mai khá nhóm quạt sọc tục giang nà hơi tà tà thà niếng mà đà yô bò niếng sọc sơ bái thò mà đà tế bần là quạt chả chỉ rìa hơi lúc ta khi nhóm xông phát đám prap mai khi nhóm phòng khi nhóm cọp mì buôn sàn cả hạp bản nạc rôm kre cả lãnh khi nhóm đê ai quạt cài mì nụ máu bàn chì pi môi chùm này thôi bôn nơi khi nhóm phòng môi chùm này tục ai quạt chai vì cho bà quạt mình thôi bôn nơi khi nhóm tê mình đang thạc khai chân nằm nà khi nhóm nâng bàn chạp cầm nạc khá chì mà nụ vinh lời phát đám bản nắng bắt xa mau tư vinh bạc ta ta nó có xâm ra nơi nâng mà dục tư ta chè xâm rạc lũ đai khơi bà này hai thầm á mình rùi mình lũ để chạm mơn cài màu tiếp ta ta xâm rạc nên nông lũ mà dục bật lãng bò ở tế chanh hô hai tam lời màu chẳng khai chẳng thằng ấy mà đòi một tiền niên nắng chụp ở tế rốt tự bạp dây thà dây dây nhóm chút con dây ai dây nhóm chút con dây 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 nó có bông tài chư đê tự tu phôi sang mang ngươi bằng phôi đòi phôi khá đây khá hát chút con khá nhóm này chút con khá nhóm này thả lục dây ơi, khá nê nâng ca chì prét bằng hai như rụp riêng cái nơi prê kì cháu khám áo cho nó. Ồ, khá nê lùm bạc nà lục dây. Hơi nè, niêng phát đâm thàn chê, miền miếng nâng buôn sàn cả hạp bà nát nơi krom kre cả lại niêng đếch. Ồ dây nâng cài máu bánh chì pi mà chùm náy thuốc bó nơi niêng mà chùm náy tục chai niêng thả bờ dây mình chui niêng thế mình đang khai chân nằm ná niêng bán rụi tì cầm nát nông mọc cát chì mà nông thế thế. Dây lưu ta phần năng tiên trên ít tích chích ta mong băng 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 cài rô mơ krom kre năng rô khơi bàn mên. Rô khơi bàn mên buôn than cả hạ bản năng phê nô dô mi mong côi căn xa nọ con kết ảm bạch nhung. Con ai con trong miên, con trong bàn, con cạt láng, con trong ruột, con trong miên, con trong bàn. Phần là con mình chưa rừng bọn sao. Con mình bàn thuê con là thoa xâm rạc chỉ vật con sao. Đôi chân này hãy đôi đam chơi ở đại trí ở thái toàn chân cô nói con trong miên con trong ban phần là con ở miên sẽ cái đây lo ở miên con là thò khởi thế con ở ban trai trọc xâm bạc con thế con sạp từ tầng khmer cho trọc xâm bạc chân á chân bởi con trong miên trong ban bởi con miên sẽ cái đây là o khá con nâng ban sóc con nâng ruốc ban trai trọc nâng à lấy con xong trọc mà cần nó tìm bằng phát con ở ban trai sạp từ chào hồ sơ nè à tận năng hãy để hãy được sạp được sao ọc bốn là nhiều mươi cái này trọc nâng miên phần là sạp chào trọc nâng ban mai nâng ảnh nạch thanh chẳng chẳng mai thuốc bọn ai có thuốc bọn là tư thờ ai con nâng tới con nâng có ruột thì cầm nạch phát nốt cao nông xâm bát chi tê và thịt đa họ mà bằng hành luôn thoại cùng xông o con mai hơi liê mai từ sau xâm bát tập nông thàn xua tư
rương ra ní bánh chia ai khơi thà nè bà sân chi mà nô mình miên xích đây là o mình miên bông được khăn ông luôn thế ai slap cho là dụ chỉ vật ai slap cho rút riêng cai tới khăn ông bay khmer tận năng kỳ thà slap đời xa ọc bông nè nhóm hay mùi tiết slap đời xa ọc tên là dụ tên bông kỳ hào thà ô phà dạ thà dạ mà đàn nặng slap tầm nào là khăn ní mùi tiết ô phà chê tất cả cam môn ní slap đòi cam phía chôn một cặp đặt hai bậc cam pia cho một cách đắt anh nâng dương thua vị thị bom nít có rụm lu rụm liền cam pia đai đôi chia cha khla riệp chom pun phnom sạch riệp chom non khne sốt thoa dê kê riệp chom ao mà cha tiên và thiên bom nâng châu máu namaskar pratana trai hói châu máu tự tu do trai sarana cung thoại khôn chiều ba so thoại khôn chiều ba thì ca đáp lục chim rơn prayarat mà lo hơi cứ tha ao khai luôn chỉ còn sợ bia chỉ còn chạy bia vừa ao nên nâng anh ạ mà nuốt không mọi bia để bị chong chong cam chong bia chỉ môi nâng việt đầu chất về lên do tới người tục ao mà nuốt nâng ru hài dục bàn về chè bàn chè kê chong chim ran phải chốn kê ao lục gì nâng mau từ tua trai sờ nặng cung từ tua sờ chỉ còn chạy bia hơi sập bia phải đặt tư nâng tam bài sát na bị ru ạ mà nuốt không mọi bia sát thiệt na đại dương thọ miền bạc bạc cam chỉ mũi đây cái tròn pia chỉ mũi dướng cái khơi dương khai chỉ còn chạy pia hành chẳng cái đầu chặt á đôi chị à dù vật tận nạ của má cả láng tùng nề thà cùng bơ ngay tiết trâu slap á à bốc phơi na khai còn slap phải xua tập bao hào mà xua bài phơi mấy tập bao chỉ bộ má thay dương mình đăng tiết xua pia tới bán mà xua phổ phốt ông thanh niệm môn và song chỉ bàn pia bật á ao niệm môn và song chỉ bàn pia bật cùng bơ giúp group cùng bơ ngay bọn riêng mà slap tại ạ mà nụ nâng việc prong mà vô con nâng men đó nhổ việc lấy khơi phổ phốt phổ thoa phổ sóng việc lấy khơi phổ song khơi phổ phốt hay nực tha anh việc sao tiếp trên kia mình yên ho thì lơ kia hay kia khai chỉ còn chạy phải hết tụng ở kia rùa trong chẳng lên biệt biên kia kia đầu chất lên do chỉ vật con nắng kia ta lọc từ bánh con nắng tha phần phần ngày sạp đó à lấy là giúp ban mà rồi mà thay nó nhiều mơ cái này màu bị ạ mà nuôi môi chùm nuôn để cho phiền dưỡng kia đầu chất khai phải dưỡng khai chiều bà sợ bà phải cà nắng à về miền phụ mạ pì nẹ tiệt nó mà nẹ nó kề miền sầu pram chạm sầu cầm bay mà nẹ mà đài miền sầu sao ấy nẹ mà đài miền sầu lắm về miền cam pì chỉ mỗi a mà nô để về tây mà gió hai bữa a mà nô nâng mà gió cứ chụp bạch co gió dương ban trầm thật hơi hai tha đầu chia mà nô nâng chọn cơ đưa cuộc kẹt bé đôn slap in chân thân đầu chia này pì a mà nô nâng mà gió vì trong tháng ngày đài phụ mạ nẹ miền sầu nâng mà lên đó là phụ mạ nâng về một lễ mà đệ nâng tiền nâng cướp từng phần ngày ở tây nam nơi tôi sốt thoa nâng người mà đồ này mình cho chặt thoa ấy mà sốt đại thì chỉ phần hiện đánh phụ mạ đó chỉ tròn đập ấy đập là hốt đòi từng phần ngày phụ mạ nó còn lia chen từ lọt từ bên ạ mà đồ nó về mình hiện cho tiền nâng người ta phun hàng cài lốp mưa cho mưa lạnh anh miền cho lời con ông miền sao anh với bà là mày tiếp chuyện con ông mình hiện cho đó là thằng ngày thì phần phần bà đang nuôi chen được bạc tới gặp tại ạ mà đồ cho tới thì mới được khởi phần này bà đó nó xua thân ai tên na thầy dương mà vô chỉ vật này anh đời xa cầm pia chỉ mới khnề pia tay tạm mau à lấy dương tên mà vô chỉ vật này anh dương mà chăm cầm phơi ngay á phần phụ mà này anh vì miền sơn miền sơn nặng cung nên nâng dương mà mình hiện châu là lấy cái tay bắt thầy dương mà chỉ bắt coi vô này anh nhá bà đó nó thằng công ấy công vô chỉ vật khi nhóm ấy khi nhóm có miền sơn nặng cung đấy thế này anh mình đại miền đấy khi nhóm miền á khi nhóm miền sơn nặng cung chỉ mới nhóm số đấy sẽ đáp một thằng sơn nặng cái cha mi thằng miền sơn nặng cái cha mi sang thằng sơn nặng cái cha mi chế dục mạnh phụ mà sâu đã chế mà thật chế ban và nắng à mà nó vừa cất khơi lưu thả ở còn nắng chế mềm phụ biện nắng miền này thật nhóm sống đo nơi phụ phụ thọ và xong thì tìm phân tìm lật nó bà chẳng kê con chạy phụ đá kê to nơi phụ phụ thọ và xong đây chẳng không biết biên kê kê con chạy phụ đá tụi ở kia rùa cho con ta lọc từ bình thơ cái đầu chặt chẳng phụ đá bà đó nó rùa nó khơi thật anh rùa nó đòi xa bị bầy mặt nông mấy anh trên cái vạch co vô con hào ấy à chọn con đăng kèm bè đông đăng đấy bây giờ mưa này sọt nó á à mà đông mà gió cứ chăng chẳng anh đời xa bị bay mặt nâng ruốc chạp thì ngay nâng thế anh vô bị bay mặt nâng chỉ tì phân mến thoái luôn chiều bà sao bà sẽ cá bình sất thơ mà đông dè hãy môi tiết dây bị ai anh kia chạp buồn về từ tây đã chạp buồn phía nào vô từ vọt gồm từ từ sau gồm từ phía khmer tôi chạp ở đó là mình từ hơi quạt mình hiện cho vọt tới được lạc sạp môn nó cùng quạt ai khơi ta ta dây dây tay quạt kia bồ tay quạt mình tay quạt đưa kì ô bột theo khả năng cái cha mị ô bột theo khả năng cái cha mị tay đưa kì chẳng á mình mót đấy cho tay đưa kì ra phải tay chạm trong phù môi nó vừa miền sẽ tệ phải nhát đi mình nuôi trong cái hai thằng nghệ kia
ទៅសោតបល័យមុននគមរចាក់ពោះហ្នឹងពោះហ្នឹងវាមិនខ្ចីស្ដាប់វាបើកពៀដេញចាក់តាហ្នឹងវានឹកថាតានេះខូចមកជីវិតហើយធ្វើតាបាពេលចំណាស់ប៉ុណ្ណឹងມັນរវត្តរវត្តអញបដៅតាហ្នឹងម្ដងហ្នឹងដេញចាក់តាហ្នឹងហ្មងតាហ្នឹងមើលទៅមុននគមគាត់សោតមិនប្រកែសោះរត់មកសន្ធុងងាកក្រោយលេងពោះនៅប្រផិតប្រផិតកែអញ្ចឹងពីណាមិនភ័យបើដាក់ដកកែមិនតាន់ប៉ុកឥឡូវចឹងគាត់មិត្តទៅពីលឿនឡើងលឿនឡើងពោះហ្នឹងក
lọt mọt quật nhẹ máu quật thà quật thêm thân năng cái cha mi anh ấy quật đưa cái nó quật nhẹ cho nhà biết đưa cái nó sao tại cua phải tuân ngọc hả quật đi đo nơi quật chỉ ti phân đá chẳng con trai bia đá đấy à bởi chẳng còn biên biên quật tụi quật ruột cho xe cây mình đi bay crop hay cua nâng tờ lọt từ bên tới ta nâng coi từng họ căn cây mình đi ai chụp lọt mọt rọt đó người ta ngày này này mà chơi ngày nắng mà lọt mọt chồng và lọt nắng đấy ai chụp lọt mọt đôi giảm bốn mà này dùng khay chân nó khơi ta á đời xa phiền nắng anh ru riêng miền chỉ vật hai bờ đôi chân này chạp thì ngày nắng tới anh thoải cuốn chiều bà sọng kề đài nhẹ lực tân năng hai kệ đầu chỉ vật chẳng miền này tha kệ đầu chắc à ạ à, mà nu sạch thiệt màu phía na đây bị tròn cam tròn phía chỉ môi dưỡng kề lên do biệt biên dưỡng đời xa khơi dưỡng thoải cuốn chỉ tay sờ nạ cùng ní thoải luôn chiều ba sáu ba sáu ca nè tận nắng cà phê mà siêu bay sập môi hàng thao bạch hết tất cả cam mùn nè rồi anh nắng sập đời xa cà phê mà cắt đắt những bàn phơi cạnh nắng hàng chẳng phải hai cái đồ chặt hãy bữa sập đời xa off bon nắng bàn chỉ dương phơi bon bật thai miên nỉ môn bật song chấm đơn bật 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 kim chẳng hạn ấy so bẹp giang dương bật thai bon bật thai mà giúp chỉ vật dương đai bàn lục tha chi vị tạm mà hạ cái chi vị tạm mà hạ cắm nơi trống đặt box box rồi tức hay ayu vật tận nặng cái ayu vật tận nặng cam nơi trống dương ban ni môn bát song chấm ran prea bát nên tu trai sarana cúng anu bát tiên nặng cái anu bát tiên nặng cam nơi trống dương phơi chừng han bát kiên bát song chun dây ta ao kí bồi phục prapra ao chỉ vật kỳ ruo nó mà chỉ vật dương nè mà chả tiền nâng bị ruo của dương chạy ao kỳ ruo chẳng ban dương nó bị ban bón mà ruo ban dù đài chè hay mà giang tiết côn cháu trai thua ai quạt sập bay kí tham mà nục chắc ayu ban vé to tầm miên sập bay nâng anh tập rèn nâng thua pram giang ti mối sập bay nhà ca ray quạt cha hai thua ai quạt sập bay ở chân có mấy quạt cá tốt nè nhóm tập cá tốt ayu quạt vé nhé tập yếm prep yếm lưng yếm tinh mà chu tốt cái hào từ mình không này chẳng còn cháu ấy quạt sập bay ở chân ti pi sập bay dễ mà tăng chi nghe tết ấy đằng bờ màn ca sập bay quạt chân nâng anh cầm ô quạt từ rong từ trầm yếm mồi khmer ngay ti bay bót liền đá ayu khay lâu ấy bởi chân ấy quạt sập bay tam bài quạt tục cắt ca sập bay tam khmer sập bay tam cha sập bay khmer khmer sập bay thông ba sập bay cha sập bay thưa bon sập bay khmer khmer sập bay score giá sập bay cha sập bay nâng thò nâng a nâng ai trong ấy quạt sập bay đất non quạt ấy từ quạt từ ba thưa bon thưa tiên nói quạt khơi bàn từ chụp mật thẹn mật sợi khi quạt quạt sập bay à chẳng ăn á ai tin bay bảy nát tạ phô chi bây giờ chừng này ha ra bọc la vì lọp chừng ngư vì bạc quạt đòi cọp bè đòi phổ viên vì miền chiết pol chiết ấy tới khi lô cọp bè quạt việc sau thì mình quạt việc bạc ở đó nhôm liệp cây nuôi chom chăn được tân co pháp liên cây cây được tất cả nông ruộng là phải dạy dục cây môn cha bắt đầu cho nên ao phải nhát chừng này ha nên người miền tây chừng mùi quạt cha ai tin buôn cái hàng thạch ca là cha đây ở quạt sọt cá đây đa chom cúi đôi cái buôn phép cái thả hạt tràn à lấy bực quạt nên người bướm mình ấy tới bắt bực quạt ngư đây rồi con cháu chui lướt chui kia quạt phong cầm ao đây là hôn mặt hài mình toàn làng mà đó ở dưới quạt về rồi ai chẳng ai quạt rút đây là bót tiền buồn ai chấm nay thoa tì prám hai thập rôm mà cha đấy bật bật nơi rôm mà cha đây là thoa cứ phần lên quạt ao từ sờ ao từ bon ao từ tiền kê cho hai bực quạt từ mình rút đặt chun quạt phong rồi con nỉ môn và song nỉ môn ai mà ai quạt ban thưa bon thưa tiền là xa sờ prám trăm sờ phần bấy non mày quạt ban là dụ về tam bái của phật là xa này chè ai chẳng tận năng hao chìm ran bị chôn nhôm nát con trai bị ban cùng pin hao con na ban phơi chìm ran bị chôn chun nhôm con trai nút mua thạch con miền thọ cắt thì nhú từ na có sóc từ na có sập bãi miền cốn có cốn là o miền mật hẹ của mật là o kề sơn lánh kề châu chất xong đôi tiệt thà vô miền tà răng tệ tà răng viêm mà chào theo miền là bao sợi tết tì vì bệ năng thì kẹt chăn tết miền ta bệ tết tà răng là răng nơi đẹp chân pro sợi nát đằng côn miệt đá bay đá tụm nốt cùng rong trong tam đời thọ cắt thì nhu phần này bọc cô nâng tư thì cả lại ná kia sơn lánh kia châu chất anh đất ở sâu lực tầm can tầm lang vua sát chuột tên nâng phép và tên nâng thoa chuột tên lo chuột tên sọp bỏ rõ bà miền côn sắp tà côn lo bà miền trang sắp tà trang lo bà miền mật phẹ sắp tà mân hôn lo sắp tà sọp bỏ rõ nâng an thì xong côn cái bàn xong khả mà tù mai ơ kê hai cho mọi chọc cam cho phì hết kê bẩm pinh cả tập và cách rồi bỏ kê khai chỉ côn lo hai nâng bàn sọc chùm ra ai lục gì xong
ឲ្យ ទេវតា វត្ថុ ស័ក្តិ សិទ្ធិ ជួយ ថែ អាសា ការ ពារ លោក យាយ ឲ្យ រស់ នៅ បាន វែង ឆ្ងាយ មាន ប្រយោជន៍ ដល់ ជាតិ ដល់ សាសនា ទេវតា មក ទៅ ជួយ ថែ អាសា ឲ្យ រស់ នៅ បាន វែង ឯ ពុទ្ធ បរិស័ទ មក ចូល រួម ទាំង អស់ សិទ្ធិ សឹង តែ បាន បុណ្យ បាន អានិសង្ស រៀង រៀង ខ្លួន បាន សុខ បាន ចម្រើន អាយុ វែង សុខភាព ល្អ រ ទទួល ទាន មាន បាន កើត កាល មាន គុណ ធម៌ ប្រជុំ មាន ប្រធាន នៅ ក្នុង ចិត្ត ចេះ មាន សេចក្តី ស្រឡាញ់ អាណិត ចេះ មេត្តា សណ្ដោស ប្រោះ ប្រណី ដល់ គ្នា រស់ នៅ បាន សុខ តាំង ពី បច្ចុប្បន្ន តរា ដល់ ទៅលោក ខាង មុខ កុំ ឲ្យ ស្គាល់ ក្រ លំបាក តោយៈ វេទនា មាន បញ្ញា ភ្លឺ ថ្លា រួច ចាក់ ទុក ទាំង ឡាយ ទាំង ពួង បុណ្យ នេះ ទៀត ថា ក៏ អទិស ជូន ដល់ បុព្វការី ជន ខ្មោច មុន ខ្មោច ក្រោយ 100 ជាន់ 1000 ជួរ 1000 តម្រួត តា ទូច ទួត តា លេ យេ លា ដែល នាំ គ្នា ស្លាប់ បាត់ ទៅ អស់ នោះ យើង អទិស កុសល ផល បុណ្យ នេះ ឲ្យ បាន ដល់ ដូន តា មក កង ចិត្ត ចែង សៅ ហៀ ទា អ៊ី ពេ កៅ កង សៅ អាន អាន អឹម សឹម ខ្មោច មុន ខ្មោច ក្រោយ 100 ជាន់ 1000 ចិត្ត រវិត កំណត់ ទៅ នៅ ទី ណា ឲ្យ បាន អត្ថ មនុញ្ញ ផល សៅ សម្បត្តិ តប តាម សេចក្តី ប្រាថ្នា ឯ ប្រគុណ ម្ចាស់ គ្រប់ ព្រះអង្គ ញោម ញាតិ ពុទ្ធ បរិស័ទ ជា ភ្ញៀវ កតញ្ញូ មក ចូល ចាប់ មគ្គ ផល ស្ដាប់ ធម៌ ទេសនា ក្តី ទៅ វិញ បាត់ ហើយ ក្តី នៅ ស្រុក នេះ ក្តី នៅ ឯ សហ រដ្ឋ អាមេរិក ឯណោះ ក្តី សូម ឲ្យ ទេវតា វត្ថុ ស័ក្តិសិទ្ធិ ថែ រក្សា ការ ពារ ឲ្យ បាន សេចក្តី សុខ ចម្រុង ចម្រើន សុខភាព ល្អ អាយុ វែង ហើយ ឲ្យ ជួប ទៅ នឹង ព្រះ ប្រទេស ទៅ នឹង ធម៌ មាន គុណ ប្រតនៈ ត្រៃ ជា ប្រទីប តាម បំភ្លឺ ផ្លូវ ញោម ញាតិ បាន សុខ បាន ចម្រើន ប្រាថ្នា យ៉ាង ណា នឹង សម្រេច ទាំង អ្នក មាន យាន ជំនិះ ដឹក យាយ ដឹក តា ដឹក អាចារ្យ ដឹក ប្រសង ទាំង អ្នក ជួយ តប ជួយ តែង ជួយ ចាត់ ចែង កម្មវិធី បន់ ទាំង មូល សូម ឲ្យ ប្រាថ្នា ប្រយោជន៍ ណា ពរ ណា បាន សម្រេច យ៉ាង នោះ កំបី អខានឡើយ ការ សម្ដែង សន្មត ប្រជប់ អេវ៉ាំង